Jangan meumpati batang nang larut. Ini ada sebuah papadahan dalam bahasa Banjar. Seperti biasa, ulun handak menyampaikan sebuah papadahan dari urang tuha bahari, nang mana papadahan ini sangat berguna bagi kita nang hidup lagi di dunia ini, supaya jangan tasalah lawan supaya hidup kita ini menjadi baik. Salah satu papadahan nang handak ulun sampaikan ini babunyi kaya ini. Jangan maumpati batang nang larut. Maksud atau makna dari papadahan ini adalah kaya ini. Di dalam sebuah masyarakat, ada seseorang yang mana seseorang ini dianggap oleh masyarakat itu sebagai tokoh. Dia memiliki pengaruh di dalam masyarakat. Dia memiliki karismatik di dalam masyarakat. Sehingga apa yang dilakukannya, apa yang dipanderakannya dituruti oleh pengikutnya, yang artinya menyukainya. Namun, pada satu sisi, ada masyarakat nang kada ketuju lawan inya, lawan tokoh tadi. Nah, posisi kita bagaimana? Posisi kita yaitu kita harus mencoba untuk memahami si tokoh ini. Pertama, kita lihati dulu cara inya bapander. Apa dipanderakannya ini, apakah sasuaikah dengan kenyataankah, kadakah? Nang kedua, cara nang dipanderakannya ini baikkah kada inya bapander, sopankah kadakah? Nang ketiga, dalam inya bertingkah laku, baguskah kadakah tingkah lakunya? Nah, apabila kita temukan ketidaksesuaian, berarti kita, mohon maaf, kita boleh kada meumpatinya. Tapi di sini tetap menjaga silaturahmi. Demikian papadahan Banjar yang berbunyi, "Jangan meumpati batang nang larut." Mohon maaf apabila ada kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.